For all the times I've been going astray, for all the prayers that I missed, I'm ashamed. 'Cause now I know it's time to purify your soul. The blessed month has come, let's read Quran. Alhamdulillah, it's time for Ramadan. These 30 days we pray, let's feed the poor. Alhamdulillah, it's time for Ramadan. Yeah. Come over, we'll feed you, cause we love everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Spum Ngabuburit. Oke guys, hari ini kita mau ngajak kalian kemana kak? Ke acara bukber, buka bersama. Acara ini diselenggarakan oleh ACT atau Aksi Cepat Tanggap. Yang unik banget, uniknya itu mereka bagi-bagi makanan tapi dengan konsep humanity food truck. Nah, truknya itu di belakang kita. Teman-teman semua bisa lihat ya. Nah, buka bareng gratis dari ACT ini judulnya bisa dilihat di situ. Iya. Buka hati, puaskan berbagi, menangkan Ramadan. Nah, itu temanya. Alhamdulillah, it's time for Ramadan. Nah, kita akan bertanya kepada kakak Lydia. Nah, gimana kak konsep acara yang dibawa ACT kali ini? Ya, ini adalah Humanity Food Truck milik Aksi Cepat Tanggap. Humanity Food Truck ini setiap harinya selama bulan Ramadan akan membagikan hingga 1000 porsi makanan gratis untuk siapa saja yang berbuka di seluruh daerah di Jabodetabek. Nantinya setelah Ramadan, insya Allah food truck ini akan standby untuk masuk ke lokasi bencana membagikan makanan gratis untuk saudara-saudara kita yang tertimpa bencana. Nah, ACT itu yang Mutia tahu nih kak ya, kan banyak ya di daerah-daerah lain. Nah, bagaimana sih melihat kondisi yang ada di masyarakat ketika ACT itu ada di tengah-tengah masyarakat? Ya, Aksi Cepat Tanggap itu diwajibkan untuk berada di front terdepan. Jadi setiap ada bencana, disitulah kantor kita. Jadi kami berupaya untuk memberikan bantuan sesegera mungkin, mulai dari evakuasi hingga recovery hingga membangun masyarakat kembali. Dari pemerintah pastinya tentunya ada ya untuk membantu masyarakat karena itu memang kewajiban dari pemerintah. Tapi kami ingin membantu yang belum bisa di cover sama pemerintah. Kami juga setiap bencana pasti bekerja sama dengan Basnas, dengan tim SAR, di lapangan kami semua teman. Ya, mulia sekali tujuan dari adanya ACT atau Aksi Cepat Tanggap ini ternyata untuk membantu saudara-saudara kita yang memang membutuhkan dan kekurangan. Nah, terima kasih ya kak atas wawancaranya. Semoga istiqomah berbagi kepada sesamanya. Ya, terima kasih kak. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Now I know it's time to purify your soul. The blessed month has come, let's read Quran. Alhamdulillah, it's time for Ramadan. These 30 days we pray, let's feed the poor. Alhamdulillah, it's time for Ramadan. Yeah. Nah, Fatimah, ternyata teman kita dari tim ACT ini luar biasa ya. Mereka itu berbagi makanan untuk orang-orang yang sedang berpuasa. Sebagaimana di free ya. Ternyata sesuai dengan hadis riwayat Tirmizi, disampaikan bahwa barang siapa memberi makan orang yang berbuka puasa, maka dia akan mendapatkan pahala yang setara dengan orang yang berpuasa tanpa dikurangi sedikit pun pahalanya. Pantes kak, aku pernah baca buku. Ternyata di masa Rasulullah dulu, para sahabat itu berlomba-lomba untuk bersedekah di bulan Ramadan. Termasuk Umar bin Khattab, beliau membuka rumah untuk para tamu, untuk para musafir, dan untuk para orang yang tidak mampu. Dan Umar bin Khattab memberikan makanan gratis juga. Ada juga nih khalifah yang gak kalah keren dari Umar bin Khattab, yaitu Umar bin Abdul Aziz. Pada saat Umar bin Abdul Aziz itu menjadi khalifah, di sana itu bahkan tidak ada yang berhak menerima zakat. Masya Allah. Jadi semuanya sejahtera gitu. Karena kalau dalam Islam, penguasa dan juga masyarakat itu bahu-membahu untuk membuat kesejahteraan di dalam negerinya. Dan ternyata nggak cuma di bulan Ramadan aja ya kak. Kalau aku tangkap peran negara dalam mensejahterakan rakyatnya sangat besar ya perannya. Iya, nah ternyata negara itu juga harus menjamin kebutuhan pokok, juga ada sandang, ada papan, ada kesehatan, pendidikan, keamanan yang juga harusnya dijamin oleh negara gitu. Pantes, aku pernah baca juga ceritanya Khalifah Umar bin Khattab. Jadi pada malam hari beliau tuh kayak berpatroli gitulah kalau istilah yang aku buat ya. Beliau melihat ada rumah yang masih menyala lampunya padahal masih malam, dan di dalam rumah itu terdengar suara anak yang menangis. Lalu beliau ketok pintu rumahnya dan beliau
kenapa ibu, mengapa anaknya menangis? Ternyata anak ibu itu lagi nunggu masakan ibunya jadi. Dan ternyata pas Umar bin Khattab bertanya, apa yang kau masak? Ternyata ibu tersebut memasak batu. Lalu Umar bin Khattab sangat merasa menyesal waktu itu sebagai seorang pemimpin. Lalu beliau bawakan langsung bahan pangan untuk keluarga tersebut. Jadi benar-benar menggambarkan betapa seorang pemimpin, khalifah dan negara itu bertanggung jawab kepada masyarakatnya. Masya Allah. Ya, luar biasa banget ya, dan kita rindu banget tidak hanya dari lembaga-lembaga masyarakat yang berperan membantu kesulitan orang-orang yang ada, tapi juga penguasa yang memerhatikan kebutuhan-kebutuhan rakyatnya. Kapanpun, tidak hanya di bulan Ramadan. Jadi sobat muslimah, kita pakai nih slogannya ACT. Buka hati, puaskan berbagi, menangkan Ramadan. Oke, sobat muslimah, pantengin terus Speak Up Your Mind. Saatnya remaja bicara, saatnya remaja peduli, saatnya remaja bangkit. Allahu Akbar. Wassalamualaikum warahmatullahi Let's read wabarakatuh. Quran. Alhamdulillah, it's time for Ramadan. These 30 days we pray, let's feed the poor. Alhamdulillah, it's time for Ramadan.